A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Mi a go ask unu one hard question, yuh know. Very hard. If yuh a somebody weh seh yuh know God, yuh a sleep wid anybody weh yuh nuh married to? Or yuh wanty wanty, yuh a look pon people things and want dem? Yuh know seh dem two things yah inna di same list a things weh people who nuh really know God a do? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, click di like button, drop a comment below, share dis wid all a yuh friend dem, and do, if yuh nuh subscribe yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from Paul letter to di Ephesians dem, chapter 5, from verse 3 to verse 20. Unu a God special people. So none a unu nuh fi get mix up inna nasty life. Like man a sleep wid woman weh a nuh him wife, man a sleep wid man, or woman wid woman. Unu nuh fi wanty wanty neither. Dem deh sitten deh nuh fi deh amongst God people at all, at all. Nuh use dutty word and nuh bother wid idle, careless and fool fool talk, cause God people nuh do dem sitten deh. Weh unu fi do a gi God thanks. Unu can know fi sure seh anybody weh sleep wid somebody dem nuh married to, dem cyaan tek part inna di nice sitten dem weh put up fi God people inna Father God and Christ Jesus kingdom. Di same ting go fi dem weh do nastiness and dem weh wanty wanty. Dem people deh a worship false god. Unu nuh fi mek nobody trick unu wid word weh nuh mek no sense. God vex wid people weh talk dem sitten deh. And him gwine punish all a who chat foolishness and nuh do weh him seh. So, nuh keep company wid dem deh sort a people deh, and nuh tek part inna dem foolishness. One time, unu did a live inna di dark, like people weh nuh know God. But now dat unu turn di Lord pickney, unu nuh inna darkness again. Unu inna light. So now, unu must live like people weh deh inna di light. Cause di sitten dem weh come from di light a only weh good, right, and true. Try find out weh di Lord really want unu fi do. Unu nuh fi tek part inna di wrong sitten dem weh people weh nuh know God and weh a live inna di dark a do. Weh unu fi do a mek everybody see seh di sitten dem weh dem people deh a do nuh mek no sense. Cause di sitten dem weh dem a hide and a do so nasty, people shame fi talk bout dem. But di light show up all a di sitten dem weh inna di dark, mek everybody see. Light show up everything and mek wi see weh dem really come in like. A dat mek God word seh, unu weh a sleep, wake up, man. All a unu weh dead, come back alive and mek Christ Jesus shine pon unu like a light. Watch how unu live. Nuh gwaan like unu a fool. Act like seh unu have sense. Every chance unu get fi do something good, do it. Cause a bare wicked sitten a gwaan inna dem time yah. So nuh bother gwaan like unu stupid. Find out weh di Lord really waan unu fi do. Nuh bother drink strong drink and get drunk and galang bad and gwaan wid all kinda nastiness. Weh unu fi do a mek di Holy Spirit tek control a unu life. Da way deh, when unu a talk to one another, unu can use psalms, sing some hymn, and sing di song dem weh di Spirit gi unu. Unu wi can sing and mek music bubble inna unu heart and praise di Lord. Unu fi gi thanks to Father God all di time fi everything. Unu fi gi him thanks sake a weh di Lord Jesus do fi unu. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.